church every Sunday fi two gyal, and yuh never fuck a gyal, and di gyal dem a bumboclaat idiot. Yeah, Andre, call Andre. Mi a go church every Sunday. Call her. Mi a go church. No one time mi go church. Yuh nuh talk to Andre sister? Yuh nuh talk to Andre gyal sister? No. Eh? No. Two a unu talk to same gyal and unu nah get no pussy. Di pussy a porn I watch. Some man a virtual fuck over a yard. Put it on YouTube. This likkle 14-year-old boy tek over porn now. Over this nigga right here, him tek over porn for himself. Him tek over mi yard, go see Pornhub. Him tek it over fi himself. Alright, alright. Last one night time mi come home, mi seh, alright, mi tek one a di fuck one gyal. And mi and him inna room a reason. This nigga go and him fucking my sister go tek off something out a one message. I come back and type it up on Google. Yo. See porn. Yuh hear wah lie, though? Yuh hear when just seh, when him do di gyal di same night, him come home. A morning di man come home. A sleep, mi deh a sleep. What a pussy life!